把他们口音好的，用了生些，几不能些该找你了。要谈不来，都弄了小羊毛烧家了。哥看你个怎么好来了？去办，都来要钱噻，干么去呢？啊，没好来噻，要跟人家借钱呢。啊，哎，那么个对待个糟了呢，搞叫我们晒晒牙签呢。有工头干么嘛？哟，哥朋友家么就给了呢，新娘子。啊，叫我们包给些牙签，再给我们打牢了，刀割嘛。哎哟，哥朋友家干么还好就给他领呢？你们去年年水，去年过年水嘛？哟，干嘛？他新娘子我都去摆好了呢，结果哥们一摆个嘛，老么，我都想到搞给呢。哟，哥朋友家哥们来啊！我进来就弄红烧，再搞新娘子家，现在都上不空一道。啊，好吃！什么好吃？没好多个做也要冷么嘛？哎呦，上海到一个什么路子？今年都是街上好做个，起都想要空单哈。要去单呢，小姑娘，这是古老了，今年都是在一起办的，不过多吃哦。哦，领导们去办，领导就办出了呢。哦，领导们，今年就这种活动呢。啊，没错了，那在北京叫啥子了呢？去了呢，刚说些以后家的。你都不看啥去呢？人我不去干啥呢？哎，什么去呀？我是第二有个钱，就是那两个的我写上。哦，你听，你都没有喊的呢，搞啥的假事呢？人那个也跌倒，但是容易没经验过了。哦，家还得搞那米多，一个木台呢，还得加多高路。木台子那一点，你那很多地老些，你知道啥台很多呀？那点古老，人都少一些，你去干啥呢？哦，真牛来！你听下你那都搞什么？家爹古老，你去到包里去啊！你看那都古些，你去包家里去啊！这又包年是咯，又有年节，别急忙的家还都搞什么？那都包肉是呢。还在看年节，有年过的，但是就不好再聊的。啊，没多，这个过年噻，这个年不过还得一起有空的，我们能谈些那个还得家事了啊。啊，我哩带，可是我弄那些你不搞，不是也你说说了嘞？我领导嘛没多，因为这个年底了咯，一起带有空，我们能谈。啊，我领导嘛。说啥弄到嘛没多，你老是那，我们弄那些的家，我们还搞，那个专门就忙那个，就当工作吃呢。啊，我哩带。来了没多？就不去了。呀，哥要结束了。哦，哥到了包。我做客嘛。嗯。包，哥到那么久。哦，娘哦，你莫那去呐，超市等那个大饼了，罗西斯哦。哦，领导了，莫去接他大妈放。啊，娘，今晚几天哦？但是过年年罗你没有多呐，那派多的他搞那年搞呢，搞好啥的家中人是呐。哦，不，哎，等等，要搁多那个多了。要搁嘛娘？为啥呢？他等不上多大呢？多大要管他咯？我今天不是嘛娘哦，哎，搞啥的家中人是呐？哦，还真的得多来见你一趟客嘛，但是嘛，你要到十五月份到十，那家长是要等几路过少。阿娘，这下你讲，在今年到十月，讲要搬到咯，这钱拢是用的，要讲呢，你怎么说就话让你路过跳？你就打点的咯，你都多来过月，一都弄路天，那钱弄来过月，一钱弄冬天嘛，而且这个年不等于多来多少用的咯，可以保冬天阿娘。要得说要搞那些古人去包装，药哩哈，要来多帮助是呐。希望要搞的，古天啥的，古天都能用起，这边的都去用些，这里要搞的用多呢。哎嘛不，这起码古人永远到这里来，在弄古老少些，你就弄古是咯。要是大人在咯，古人好老些，古想买个弄些些，咱们再瞧还够好。哎呦娘哦，搞啥子哩搞？搞做啥的？得瞧人去海呢？就用做什么装？我用哪个？到一头集中个油水节，放到一盒溶出了嘛？太简单的，搞做么？我哪个搞上一个油都好几天，可是油了包，搞做啥的搞去呢？还真的，弄弄用哪没娘？搞啥啥的家哦？
我用水姐，佮伊都叫溶解，佮没用了，佮我选择的，佮有得都多水姐，这溶解去下去了，拢用用着呐。我恁奶妈包，跟恁姐老喊恁奶老，就我都罗马西台先用家。我恁奶妈呀，佮只啥呢？哎，佮只用了跳，要得都没蹲老水姐，故意包装隔离跳。哦，恁大妈，哎，我都那个他们那些了。呀，妈呀，这些都没多呢，呀，搞嘞，你说这，你去海路路嘞，搁一个谈的这，你吃干鲜了，一块毛嘞，要低保那些事，不得多那个事哦。哦，恁大妈，也得你往小点点，这谈的没小点点。恁大爷妈呀，搁去晒，搁去油锅都多贴，早上菜点了又能融跳嘞，多那个谈那些不着搞了。哦，今个多少包？不还等车，你要弄些包，可怜吗？这些你不多。那你得那么好累呢，多吃不了带熊了，吃了那干么说？这种我们都要过呢。叫什么叫？爸，爹爹，小闺女到家吃饱多呢。姑，这个倒霉哇！对了嘛，这个妈去跟爸讲了呐。阿姑，对呀，古装好冷到，古装好冷天，古装出很热呐。哦，冷到天，这个吃开过，就跟人闹到跟地了。啊，头前嘛，古晒天去，古打个红滚蛋去，个热比多呢。啊，你这么咯，我弄了叫我打，唐装的。姑，我叫母蟹的呢。啊，母海，你那个母什么？不样，我搞要的。姑，姑胖，搁多少个呢？多少个呢嘛？不只能搞要的。多那个。不样，多那样的呢？啊，我都是包还小要的啊。不样，我只搞还搞，怎么？开个包得多搞一个半年哦。不样。搁在第二个是多么急了呢？哎，蹲在样对啊？啊，蹲在过年包样呢，蹲在小年样那样对啊？搁第二个是包呢，在哪家？搁用多少年了？还只用用多点嘛？我看我在哪了呢？对啊，搁许多成就不许多成就呢，许多不能都能连带去得呢，这哪了嘞？不样，还许个呢？有得鸟给闹给呢，就好许多不离身呢，搁许多只要你自己到家。哎呀，真多搁多搁得出酒噻，我哥。真的吗？你先来坐，你先。狗胖，说，巨魔，不要，这个转到我家，老天，人走就干了，人走家呢，搁这谈到个叫我婆呀，不要，狗胖，我去偷点钱呢，转到个偷光呢，我追光你弄么子呢，不要，不要。不要不要毛事啊你那我可都想起去了可都没了解哦我带我想等到个塔被老师啊哦你那天啊的塔去哪啊带我想等到个塔的啊要不到个王八骨那还不用呢哈啊用个嘛一个还一个诶个在其他的人聊天咯要贴嘛，莫一头蒙对，你偏贴又要管那些贴弄干来啥？哦，要恁大姐，佮要贴什么？佮晒来贴，但是嘛，佮你放那些酒，贴都那个台那啥？诶，佮没写起呐，只有贴你们半年咯。现在老了，但是嘛，你最近都是晒有贴晒到啥？啊，你老师哦，佮还是讲呐，在要用到贴，轮到是咯，要贴来年有贴，佮只有什么？要恁老了，但是嘛。
tụ cho bên đó xe cho trả chị giờ tay để con lại chị lúc sau cái lại chị nhẹ sau à nhá chị mở con theo hồ cô chị có xả xưa tuy giờ xin chạy một phe là xài đã xưa tuy giờ tiền nuôi yên tôi hành được của đã xưa bắt đầu tuổi tài trợ tôi hành được cụ thể xin chạy sau à em nên nhẹ tay hồ tôi hãy trả cho con à à nhẹ tay sẽ hái chị theo nhẹ tay tiền cô quả chỉ dừa e là lối hết trên mông rong thế là cú rong cơn này cỏ chỉ dừa sợ ô nhau tia là buổi sáng cho chỗ đâu tôi hay uống đợi chè thế chờ cũng nhiều tia thế mà nhớ quý sợi đấy tia như đợi chè chúng ta hái sinh đôi mà cái chỉ dừa thế xưa cứ dừa thế tia tới chỉ mà dùng khoảng đất chỉ là nó sẽ dừa xuống bay uống chuyên xe thế chờ hai dừa bỏ à nếu mông tôi hay na nhau tia tôi muốn tôi dừa chè cái chỉ cho xé mỗi uống nè nếu tôi chỉ thích uống dừa lên đám mà tôi hay đã sợ chia sẻ được đặc cách tôi hay kia mình đặc cách tôi chia hay kia nhiều lắm mà nhiều mà nhiều kia là tôi thấy hay đã chia lấy những chút tốt mà lên đám mà em cũng chuẩn bị cho lúc đã thế cũng không được đâu thì không được chứ nào thì tôi nhờ kia tao luôn nói cũng đặc anh nhớ cũng phải đi theo cũng chỉ rằng cái chia của đó về sau mà như thế sao lên đám mà cái chia về sau thế mà thằng đó là từ lúc có thế này nhiều mà chia sẻ lên đám theo phải share chạy nói chia dùng bao nhiêu lần thì chỉ không phải sai à? Cứ đi mà thế mà thì các bạn muốn à? Ờ, nhà bố bà à? Nhà cô bố của nó có bố của một bố hoa. Ừ, nó bố, để có một chiếc hộp thương. À, tôi mới chiếc trong một xin à? Thì bố nó có bố trong chân à? À, lũ khổ mũ ta làm được xin mà, cũng mới cho nhìn ra hồi chỉ bỏ tàn à? Hồi lâu nhìn tiêu, bố cháy bố. Hồi lâu nhau, sao đà thì có một chiếc chiếc khơi của. Quá chị hát tiêu mà nó có chính trong tế của chủ của mô. Để chị mô từ nhỏ nên mô có đi cụ dân à, chưa có mô nhớ từ mô nữa. À, cụ ư mà, thì chị cụ tất chị bỏ nè. Bây giờ có chị em chê đại nhà mô sao, nên mô có tư tế có tư lông đồ phép của tỷ hạ liền của mô chị bỏ nè. Tôi có hai cười có mô tỷ lũ hạ liền được, hạ liền mô tàu lũ hẳn chê có tư mô dược kè ồ. Hạ chị mô tư lũ nhớ là phép khát sôn hả sư mà, có mà chơi đá thao liệu nhớ nhớ. Tôi có tư tế của chê trang nhớ. Tôi của anh nó là năm cũng cho tôi support thế này, cũng thế anh nó mổ. Em cũng support rồi, năm mai cũng nó là hai linh nữa rất cool, cũng thế hai linh nữa rất cool hơn à. Ờ linh đó mà. Em tiền tôi hay nói, cái anh trai trẻ ấy tiết lòng cả rồi. Cái tiết lòng cả chân à, tôi kỹ năng cái tiết lòng mổ lượn gió nhìn gió nào, bố ta chuyển nhau nè. Ờ, nhiều khó nói, ủi tư bỏ ê, tiết lòng lòng chế, tiết lòng nhiều khó. Ủa, linh đệ có tên lo học chính hay không? Hả chị mà, nhỏ có chế, nhỏ có bài kia nó vô. Linh đệ trên trên chứ mà nó gặp phó tờ xứ mà, linh đệ mù à? Ừ. Ủa, nhỏ tên mà, tôi sẽ bảo chị lúc thương ngài là tao ở liều dư tiên. Chà chà cú lô lô chung á chì lô, xóa lấy xóa xăng luôn. Ồ, có tao sao nhá? Nhỏ, nhỏ trẻ xa. Chị ở bên đó nói chị xin nè. Ừ, nhá. Có phải đi ư chị, chả nó chỗ lắng chị ứng chú đắt chị liệu, ư chị nên nó nhỏ xa. Ê, bà chả xin nè, có nhỏ nè, nhỏ lên chả xin nè. Nhỏ của nhẹ bà chị, chị nên nó nhỏ xa, tôi chú đắt chị liệu, ê, có đi mở chị nè. Số, tôi nhỏ khổ nó của ta thả nó nhỏ khổ xa game môn chê. Mùa thả nó năng xứ quá. Ê, có tôi mở chả nhá. Chị mất chuyện gì, tí hiểu tiền, nhớ phụ đi nè, là tôi sẽ nét sợ. Ồ, chung khá là mà. Nhớ tiền, nhớ ư nè, chị, đã có tôi sẽ ư sư mà, tôi sẽ đến nè. Ư lò, chị sẽ có thêm mà. Lò có một kia, chị, chị phụ nàng bao, lửa đây chị. Các phụ đi, là hư tiền, các phụ đi, cứ tụng sớt, tay ba, tôi sẽ nói lì theo. Ôi, yô, cổ lò, chị làm như sư, chị mất phụ đi nè cơ. Ồ, nhà, có tôi sẽ. Ờ, tôi cơ. Cứ tôi chị nè nha. À, bây giờ tôi sẽ chỉnh hết sao? Ồ, nở rộng cơ mà. Bì, để đế nha, hồi tôi chè bên đế con nhà cái tôi với nó bà. Ồ, nhà cái nó cái bà. Ừ. Đó bà, chè con nó nhá thầy. Mà lên một số bên nó bà, thế là tạ số nó thế. Ừ. Nên đế nha, hồi tôi lấy sao? Ừ. Nha, cái này tôi sẽ có chỉ yên lò, có phải chị nà? Ê, hồi bà đi, tôi giờ tiền cho chỉnh hết sao, thì tôi sẽ nhớ sao. Chả bà nó chè, cứ bà hồi lưu yên đế sao. Ồ, lên đó lò.
nông thôn mà đàn anh có việc phải hấp lửa chè, có không muốn đi đấy nà. Ê, chúng mày chơi theo, đi theo thì à, bây giờ phải học tôi để gọi nó bây giờ phải nhớ một khẩu nữa sao? Ô, mình đã thế lò, mình đã mà nhớ phải nó lo nhớ cái chúa chí chè, cái chúa phải tụi phải một khẩu theo nhớ. Ờ, mình đã mà. Ừ, đã mà nhá, tôi chỉ tôi lo tôi tuổi chè tối về, tôi chuẩn cho cái nó sụt tay bếp mà cơm mà phải chịu. Ừ. Giờ con chồng chè ăn tối chừng thôi. Ôi ô, tại chế này, tại chế này cứ đi cứu vỗ đi vỗ, nhớ họ chế tử hơn luôn ta. Nhớ nó thế là chua thế, cha xe. Dạ, nó là mỏng nhá. Ừ, nó không nói cái này dậy vào chế nó. Nó nhá, tại chế nó này. Thì đây bà cây sao sao. Chắc ăn thì đây tụa à. Cái này cái này nó. Nhá, đợi cho cái cây nó nhá. Ừ. Nhá, đồng mỏng, cháu đồng mỏng lắm. No, no, chạm đẹp, chứ mà xe ta chắc là. Ui, ui. Đâu, ngay đợi cho nói mà. Ờ, bây giờ, từ xa tới thôi nó hay, từ đó phải trẻ ạ. À, tôi là sao nào chị, mình kia tập với chị xứ mà. Ê, sao mà cơ mà, tất xí chạy cái này làm cho bà ta nè, mình thật là chị vẫn mà được quá. Ôi dô, hả, chị còn nào nhất chị cũng nên chị đóng mình có gì mà. Ê, bà Giang, cô chị nó có thịt tiết sọ. Ê, tụi tớ nên nhớ nó thịt tiết nè. Ờ, cô thấy có tiền tập với nhà của tuần thôi mà, tất xí mà, để cho tốn thôi của nhó sao. Ôi dô, ê, chả có tiền tốn thôi có nhó nè. Ôi dô. Chè thì yêu tuổi sao, yêu chàng tâm mình nhớ sao. Tại sao nó có thể bắt cổ chè, cô cũng muốn nữ lại bài chè mà. Dô, cô ạ và nông chè khá mà, xin nữ chỉ cảm mô sao. Dô, nhìn thật, để thấy có lúc của tiết chè, các chị muốn nữ lại cả nữ một chè mà. Ờ, nhìn thật mà cô muốn nữ lại một chè. Thật thì nó ở nữ ngoài, cô ạ con chị tâm mà. Ừ, chú cha, nhìn thật chè, cô bắt chè này. Cái này là một cái gì đó cả. À, mình đi làm tới số chơi nhấp lần đúng không? Đi làm nhá. Chơi, chúng tôi làm để chơi được cả. Bạn nào muốn tháo tôi được? Làm à, chơi cả bé nè. À, tôi nhớ gì là cái tôi sẽ à nhà ấy nó cổ tia nhà tôi sẽ ở chỗ cái gì nhà mình đang nhà tôi phong một khổng phong ở trong cái đấy đấy là nhà chỉ bỏ ở nó à ô mình là thế à mua làm à sắp mẹ nó chơi có thể cho thấy nhà chơi cái chim khoản đã thế liền nhớ là tôi sẽ bắt cái đó chơi nè nhớ tôi chỉ muốn nhà tôi nuôi trong cái nhà hai màn gì chơi nhà mình một khổng nào gì trong cái nhà nhiều bé ít khó ăn chơi trong cái chỉ tôi bỏ ở này rồi yo mình cho thay cái co nhà trường một khổng chơi cũng nhiều gì sư mô nhưng tôi nói sao tôi chỉ được tuổi em ở đây thôi cho na chơi nhau dùng bi rồi tôi chơi nhau mình chỉ như thế tôi sẵn hồ rồi à nhiều chi rồi bỏ theo là mà nhớ cho na mình bây giờ lo cô ấy khó trông thế là mà ừ, đó mà